A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mbuo a'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic, aengx hoqc taux mbuo nyei lungh zaangc Diex nyei hnyouv fai lungh zaangc Diex nyei eix leiz. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo caux Ziouv za'gengh zuoqc doic nyei wuov nyungc wuov. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux ndau waac, haaix nyungc haih zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv waaic. Ih hnoi gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nyanc ga'naaiv gaam jiex ndaangc, mv gunv mbuo nyanc dorngh, mbuo hopv nyei wuom, mbuo nyanc nyei lai, fai mbuo nyanc nyei biouv, naaiv benx gaam nyei ga'naaiv nor yaac haih hoic zuqc mbuo oc. Weic naaiv nor mbuo lengc jeiv nyei maaih deix hnyangx-jeiv nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc gunv duqv mbuo ganh, mbuo ganh oix zuqc hiuv ndau waac haaix nyungc nyanc duqv nyei fai mv duqv. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo haih nyanc liuz hoic zuqc mbuo ganh kouv. Mbuo yietv kouv daaih nor ndie-sai yaac tengx mv duqv mbuo. Mbuo nyanc ndie yaac tengx mv duqv haaix nyungc oc. Ndie-sai aengx haih duqv saeng-eix jaa jienv mingh hnangv. Ninh mv haih njoux mbuo nyei maengc. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv gaam jiex ndaangc oc, hnangv naaic nor mbuo ganh zuqc simv mbuo haaix nyungc dorngh gaam, fai haaix nyungc wuom dongh waac ninh mbuo hietv duqv ga'naaiv gaam jiex ndaangc. Liuz lengc jeiv nyei biouv, weic zuqc mienh maaih deix naaic ninh mbuo hnamv gorngv, o, se gorngv mbuo nyanc mv duqv dorngh gaam, mbuo nyanc biouv, biouv se mv benx haaix nyungc. Mv baac mienh muoz-doic aac, biouv naaic se gorngv benx biouv-zuoqc naaic ninh gengh gaam haic nyei. Hnangv ziuh biouv bun ninh zuoqc longx, lopc daaih nor gaam haic, naaiv yaac za'gengh nyanc liuz haih hoic zuqc mbuo. Fai maiv morng biouv oc, yaac gaam, nyanc liuz yaac haih hoic zuqc mbuo. Aengx maaih ziex nyungc dongh wuov benx biouv-gaam, mbuo hiuv nyei gorngv nyanc mv duqv fai nyanc diqv dien duqv nyei, mv baac nyanc camv mv duqv. Mbuo ganh oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, laaix nyanc nyei, hopv nyei yaac haih hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc, hoic zuqc mbuo nyei m'nqorngv-famv oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, tipv qaqv bun mbuo haih nyanc duqv horpc, haih ginv duqv horpc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maaih maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh maengc jiex daaih kungx buangv nzauh wangc, za'gengh kouv haic. Kungx qiex jiez baengh orn maiv maaih, loz-maengc jiex daaih buangh kouv ziex dorngx. Loz-maengc gengh nzauh, maiv maaih haaix dauh tengx yie baengh orn. Maaih hnoi-hnoi maaih mienh daaih gorngv, sienx Yesu nor, lingh wuonh duqv njoux. Laengz zingh Yesu njoux yie nzuonx daaih hnyouv baengh orn haic. Ziouv Yesu ganh daaih njoux mbuo, ziux gouv nziex hnamv caux korv-lienh. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, cingx maiv dorngc kaux weic Ziouv nyei en. Yesu hnamv mienh tengx mbuo jiex nzauh hmuangx. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc sienx hnyouv maiv nzauh, Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndaauv, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc doic jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc sienx hnyouv maiv nzauh, Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndaauv, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux mbuo caux Ziouv zuoqc doic nyei jauv oc. Mbuo yie gorngv taux zuoqc doic naaic, jangx taux mbuo mingh caux mienh nyanc hnaangx, mingh yinh mingh wuic. Se gorngv mbuo caux zuqc mbuo mv zuoqc nyei mienh juangc dieh nyanc hnaangx, mbuo haih kouv nyei orqc. Nyanc hnaangx mv kuv, yaac haiz mv bungx laangc nyanc. Mv baac da'faanh mbuo zuoqc nyei mienh nor, juangc jienv dieh nyanc hnaangx za'gengh haiz kuv haic, nyanc duqv njang nzengc nyei. Mv baac caux zuqc nyienc nyei mienh nor, haiz maaih ga'naaiv zengc camv orqc, lai-hnaangx lo haaix, weic zuqc mbuo mv gaamv nyanc, mienh yaac mv gaamv nyanc wuov nyungc wuov. Hnangv naaic maaih deix ziangh hoc mbuo nyei biauv, fai dauh mienh ninh gorngv taux ninh nyei biauv, ninh gorngv, wuov ndaangc wuov dauh gaengh se benx haaix jangx ninh haih guinh nyei gaengh orqc. Maaih mienh yiem ziex norm dorngx daaih, mv gunv ninh nyei juangc laangz nyei mienh, fai caux ninh doix-ngaanc nyei mienh, zanc-zanc daaih nziaauc, zanc-zanc daaih lorz ninh. Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih biauv hlo nyei, mbienc nyei, maaih waac camv-qongx gen gaux duqv zipv kaeqv mienh daaih caux ninh mbuo yiem. Liuz zanc-zanc maaih haengh douh, maaih waac jiu-baang goux jiu-baang nyei fin-saeng, yiem ziex norm dorngx daaih caux ninh mbuo hitv kuonx, daaih caux ninh mbuo nziaauc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei biauv se mv zeiz daan domh mienh hnangv orqc. Kaeqv mienh se mv daan domh mienh, aengx maaih waac lunx nyei wuov baan se mienh lunx mienh, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei buo dauh gu'nguaaz se lunx nyei orqc, se yiem 16 hnyangx faaux maengx mv baac caux lunx nyei. Weic naaiv ninh mbuo nyei biauv za'naaic aengx maaih mienh lunx mienh daaih nziaauc camv nyei, mv maaih ziangh hoc ndoqc, yaac mv maaih ziangh hoc sekv. Mienh daaih nziaauc, aav dangh zoux naaiv, aav dangh zoux wuov, zanc-zanc mbiouh mv mbiouh nyei, hnangv nor yiem ninh mbuo nyei biauv. Liuz ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei fu'jueiv yaac oix haic haaix zanc yaac maaih mienh daaih caux ninh mbuo yiem, maaih nziaauc doic daaih nziaauc daaih mangc ninh mbuo. Ninh ganh yaac oix maaih mienh daaih caux ninh mbuo nziaauc. Mv gunv mbuo oix nyei, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haiz oix mbuo ganh yiem, oix mbuo ganh sekv-sekv nyei, zuov kaeqv mienh nzuonx nzengc bun ninh mbuo ganh yiem. Naaiv se za'gengh haiz duqv hitv kuonx fai haiz kuh yiem nyei. Kaeqv mienh daaih yiem nyei ziangh hoc, mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac mv mbienc, mv hnangv mbuo ganh yiem orqc. Mbuo ganh yiem nor, mbuo oix hnangv haaix nor yiem yaac duqv, oix hnangv haaix nor nyanc yaac duqv, oix hnangv haaix nor zueiz, oix hnangv haaix nor king haaix ndau yaac sueih mbuo. Mv baac maaih mienh yiem jienv mbuo mv haih zoux, weic zuqc kaeqv mienh caux mbuo yiem, mbuo oix zuqc jangx taux kaeqv mienh. Hnangv naaiv maaih yietc nyungc dongh waac benx yietc nyungc nyungc zeiv ninh gorngv taux mienh nyei eix leiz se mv fih hnangv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. Da'baav mienh jiez gorn njapv orv, da'baav mienh jiez gorn koux hnaangx ndaangc. Mv baac ninh gorngv ninh ganh naaiv jangx taux goux mangc sin zaangc nyei jauv. Hnangv nor nor ninh oix jiez gorn nyanc lai-maeng lai-miev ndaangc, weic zuqc ninh jangx taux tengx mbuo nyei sin zaangc yaauc henv. Ninh ganh mv nyanc waac orv lo haaix. Hnangv naaic ninh zuqc lorz ganh nyungc ga'naaiv dongh waac mv zeiz orv mv baac haih div duqv orv nyei wuov nyungc wuov. Ninh ziouc zanc-zanc lorz deix ga'naaiv daaih nyanc, mv gunv dopc lo haaix, dopc zoux daaih benx mbuonv fai dauh daaih wuonh, dauh daaih zaang, dauh ninh dauh daaih zoux nyanc, maaih ziex nyungc hnangv naaic. Ninh ziouc zorqv yietc zungv nyei dopc, yietc zungv ninh gorngv maaih naaiv nyei 15 nyungc, dauh daaih zorpc jienv wuonh oc, dapv jienv domh caeng hnangv naaic wuonh, manc-manc wuonh wuonh, wuonh taux mau nzengc. Liuz aeqv, ninh nyanc ziex hnoi nyei wuov nyungc wuov, nyanc taux deix dopc nzengc. Liuz aengx maaih deix lai-maeng caux jienv oc, yietc jauv nyanc. Liuz hnangv nor da'faanh mbuo nyanc liuz dopc oc, mbuo nyanc dopc nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo nyanc liuz dopc nor, mbuo nyei sin zaangc ziouc naaic haih maaih qiex, mbuo gorngv maaih nziaaux fai oc. Naaic lauh mv lauh aqv, dangh buotv haih cuotv nyei nyungc aqv. Se gorngv maaih kaeqv mienh yiem naaic mbuo mv baengh orn ni, mv benx yiem oc. Liuz ninh nyei dorn yaac jienh caux ninh hnangv nor saaix jienv, gorngv haaix dauh nyei bungx daaih gauh mbui, haaix dauh nyei gauh ndaauv, gauh kuh muangx. Mv baac mbuo seix hnamv mangc gaax, se gorngv maaih kaeqv mienh daaih yiem mbuo nyei biauv liuz nor, naaiv za'gengh kouv haic aqv. Da'faanh maaih kaeqv mienh daaih yiem biauv, liuz nyei m'sieqv dorn buatc yie zorqv norm wuonh dopc nyei caeng yietv cuotv daaih nor, nyei m'sieqv dorn gorngv, ih zanc, ih hnoi, fai mv nzunc, meih mv haih hnangv nor wuonh dopc nyanc nor oc. Maaih mienh camv yiem jienv, cin-maanc maiv dungx zoux. Cuotv liuz gorngv, daaih caux mbuo yiem nyei kaeqv mienh aah, mbuo za'gengh hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv duqv mbuo, za'gengh zengv zuoqc doic nyei cingx daaih zoux, cingx daaih zouv nyanc fai manc-manc wuonh. Hnangv naaic, dongh haaix dauh caux yie zuoqc nyei, yie mv zuqc gamh nziex, mbuo ziouc mv zuqc hnangv wuov nor ndongc wuov nyei kouv. Mbuo ziex nzunc fih hnangv nyei orqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih ziex nzunc mbuo haiz mbuo caux tin-dorngh Diex naaic haiz mbuo mv nangc zuoqc doic. Maaih nyungc mbuo haiz mv nangc maaih doic gorngv, yaac mv nangc maaih doic bun Tin-Hungh hiuv. Mbuo oix bingx ziex nyungc dongh waac mv nzueic nyei jauv, mv benx muangx nyei jauv, a'mangc nyei jauv. Mbuo hnamv daaih mbuo bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Hnangv ih zanc dauh mienh ninh gorngv taux nor, maaih kaeqv mienh bieqc bieqc zuqc cuotv ninh nyei biauv, hlo faix gox lunx, fu'jueiv nyei a'nziaauc doic yaac maaih, ninh mbuo ganh nyei a'nziaauc doic yaac maaih, cien-ceqv muoz-doic yaac maaih, zuoqc yaac maaih, mv nangc zuoqc yaac maaih. Hnangv nor maaih mienh yiem jienv mbuo nyei biauv, mbuo ziouc naaic haiz mv benx deix zoux haaix nyungc, oix njangx haaix ndau yaac mv benx njangx. Lui-houx tutv daaih oix guaax dangh naaiv yaac nzauh heix mienh gorngv mbuo. Lai-hnaangx zouv zoqc yaac nzauh heix mienh mv gaamv nyanc, Zouv camv yaac haiz aqc duqv zoux, yaac qiemx zinh nyaanh nyei. Yietc gau mbuo hnangv nor nyanc, mienh daaih caux mbuo yiem jienv, mbuo yaac mv gaamv hnangv nor nyanc aqv. Mbuo nzauh heix zoux mv horpc mienh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo buatc mienh benx kaeqv mienh, mv zeiz benx waac caux mbuo zuoqc nyei mienh. Mbuo caux lungh zaangc Diex nzunc baav mbuo kungx bun mbuo nyei Ziouv benx mbuo nyei kaeqv mienh, mv dorh ninh daaih zoux biauv-ziouv, mv dorh ninh daaih yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei biauv, liouc zuqc bun mbuo zoux haaix nyungc yaac bungx laangc nyei wuov nyungc wuov. Hnangv ih zanc naaiv, mv dauh mienh ninh gorngv taux ninh oix nyanc dopc, mv baac ninh gamh nziex aav dangh qiex cuotv fai mbuo nyei buotv cuotv liuz congx zuqc mienh camv, mbuo ziouc maiv doic nyanc aqv. Nyanc liuz nyienz mv jienv, zanc-zanc tiux yaac tiux mv hingh. Se gorngv mv maaih kaeqv mienh nor, mbuo ganh nyei hmuangv doic nor mbuo nyanc liuz meih bungx yie bungx, mv benx haaix nyungc, bungx ndaauv bungx nangv, bungx mbui fai mv mbui, yaac mv dorngc haaix dauh, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Mv baac se gorngv maaih mienh yiem jienv nor, za'gengh mv benx hnangv naaic zoux orqc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix ceix norm dorngx daaih yiem jienv meih gu'nyuoz. Liuz Ziouv oix caux mbuo yiem jienv dongh zanc, zanc-zanc caux mbuo zanc yiem jienv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv Ziouv benx kaeqv mienh, mv baac Ziouv oix bieqc hnyouv mbuo. Ziex nzunc mbuo Giduc mienh, mbuo zorqv Ziouv benx mbuo nyei kaeqv, mv zeiz dorh daaih benx mbuo nyei Ziouv, zueiz mbuo nyei weic, bun ninh bieqc daaih zoux kaeqv mienh hnangv. Se gorngv ninh benx kaeqv mienh, ninh yaac mv maaih leiz zoux haaix nyungc. Ninh yaac mv maaih leiz mbuox mbuo gorngv nyungc horpc fai mv horpc. Se gorngv ninh benx kaeqv mienh, ninh yaac zuqc zueiz jienv wuov ting, yaac maiv doic mingh haaix. Oix zoux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc nzauh heix mbuo nqemh. Mbuo zoux biauv-ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Oix zoux haaix nyungc nzauh heix kaeqv mienh buatc, mv benx mangc, aqc duqv simv, aqc duqv bingx. Ging-Sou gorngv, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie lorngx zaux nyei dorngx. Meih mbuo weic yie ceix nyei dinc oix hnangv haaix nor? Yie duqv hitv kuonx nyei dorngx oix yiem haaix? Ziouv oix yiem mbuo gu'nyuoz. Mbuo mv zuqc ceix dinc daaih bun Ziouv ca'lengc yiem. Ziouv gorngv yiem mbuo gu'nyuoz, bun mbuo benx Ziouv nyei mienh. Liuz Ziouv bieqc daaih ninh benx biauv-ziouv, ninh haaix zanc bieqc cuotv duqv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv, mv maaih haaix nyungc waac dorngc fai mv dorngc orqc. Hnangv naaic nor, mbuo mv dungx funx gorngv lungh zaangc Diex zoux mbuo nyei kaeqv mienh, weic zuqc Ziouv gorngv ninh bieqc hnyouv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv aav dangh lungh zaangc Diex caux mbuo yiem, aav dangh buangh zuqc maaih haaix nyungc qiex zueiz, ninh ziouc haih gorngv mbuo. Mv baac Ziouv bieqc hnyouv mbuo. Ziex nzunc mbuo Giduc mienh za'gengh longc nzengc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem, yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Gengh zien Ziouv yaac za'gengh oix caux mbuo yiem, yaac oix yiem jienv mbuo mbu'ndongx. Ninh mv zeiz oix daaih benx kaeqv, ninh mv oix zoux kaeqv mienh. Dongh waac bun mbuo heuc ninh zueiz haaix, ninh oix zuqc zueiz wuov. Mv bun ninh yangh jauv, mv bun ninh zoux gong, mv bun ninh mingh haaix ndau, heuc ninh zueiz jienv naaic dingh dingc nyei duqv. Ninh zoux kaeqv mienh, ninh yaac mv maaih leiz zoux haaix nyungc. Mbuo benx biauv-ziouv mbuo yaac kouv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc manc-manc buatc gorngv Zaangc Diex maaih hnyouv bieqc hnyouv mbuo, ninh mv nqemh mbuo. Mbuo bun ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv zoux Ziouv, gunv jienv mbuo. Hnangv naaic, mv gunv mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac, Ziouv bieqc hnyouv nyei. Mbuo ganh gamh nziex, mbuo ganh jaa-ndaangc gamh nziex jienv naaiv nqenx jienv ndaangc. Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo gauh camv mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo ganh. Ninh mv gorngv doqc mbuo hnangv mbuo ganh gorngv doqc mbuo ganh nor. Mbuo hnamv mangc gaax, Maa^li^yaa caux Maataa orqc, i muoz-sieqv zungv hnamv Tin-Hungh, hnamv haic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yaac zanc-zanc mingh ninh mbuo nyei biauv mangc ninh mbuo. Mv baac Maataa zoux dorngc yietc nyungc se ninh nyei ziangh hoc naaic ninh mv dorh daaih liuc leiz Ziouv. Ninh longc nzengc qaqv zoux gong fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh buatc gorngv Ziouv benx yietc dauh kaeqv mienh. Mv baac Ziouv oix zueiz jienv wuov, mv zoux kaeqv mienh oix njien-youh nyei caux mbuo yiem, mv baac mbuo mv jangx taux norm dorngx. Liuz mbuo mangc ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, ninh bieqc hnyouv taux norm dorngx. Ninh za'gengh zorqv ziangh hoc zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen, muangx Yesu njaaux. Liuz Ziouv Yesu yaac gorngv, Longx jiex nyei, Maa^li duqv ginv liuz aqv. Mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv aqv. Zueiz jienv zaux-hlen muangx bun cing gorngv ninh zatv ninh ganh njiec, ninh bouh Ziouv Yesu, liuz aengx laengz muangx nzengc Ziouv nyei waac. Ninh yaac funx gorngv Ziouv zoux yietc dauh fin-saeng, dongh wuov ninh hnamv haic, ninh oix muangx, ninh oix hoqc hiuv taux Ziouv njaaux nyei waac. Ninh cingx daaih mv dongz sin mingh haaix ndau. Liuz mbuo hnamv daaih ninh gengh mv zoux haaix nyungc gong fai? Hnamv daaih ninh zoux nyei lorqc, mv baac ninh mv zeiz ih zanc zoux. Da'faanh ninh hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih, da'faanh ninh gong-buonc, ninh zungv liuc leiz ziangx nzengc mi'aqv. Yesu taux daaih, ninh mv zuqc tiux mingh tiux daaih aqv. Ninh ziouc nzieqc nzingx hnyouv nyei maaih ziangh hoc zueiz jienv Ziouv Yesu nyei zaux-hlen muangx Ziouv Yesu njaaux. Ziex dauh mienh hiuv duqv Zaangc Diex se hnangv kaeqv mienh nor. Mbuo mv caux ninh zuoqc, mbuo yaac mv caux ninh nitv fatv. Mangc gaax, ziangh hnoi daux gaux, ziangh hnoi mangc Ging-Sou, qaqv mbenc qaqv mangc Ging-Sou, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv wuov dauh Zaangc Diex za'gengh maaih hnyouv ndongc haaix nyei longx. Zaangc Diex hnyouv longx, hnyouv ndaauv, bieqc hnyouv mienh. Mbuo oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo caux wuov dauh lungh Zaangc Diex za'gengh zuoqc doic, mv maaih haaix nyungc nqenx. Maaih ziex nyungc yie yietv oix gorngv, ninh zungv hiuv mi'aqv gorngv yie oix gorngv haaix nyungc. Aengx maaih ziex nyungc yiem Ging-Sou cuotv daaih oix mbuox yie zoux nyei, yietv gorngv yie ziouc bieqc hnyouv aqv, gorngv naaiv Ziouv nyei za'eix. Se gorngv yie daux gaux tov fai lorz Ziouv nyei za'eix, yie mangc Ging-Sou, yie muangx zunh doz nyei waac, yie aengx zorqv yietc zungv Ging-Sou nyei eix leiz dorh daaih nzutv zunv, yie ziouc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Yie mv zuqc longc qaqv nyei ceuv, longc qaqv nyei tov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo caux Ziouv zuoqc nyei, mbuo ziouc laanh hiuv duqv laanh mi'aqv ni. Ziex nzunc mbuo kungx laaic dorngc gorngv Ziouv se hnangv waac paaiv sic nyei jien, ei leiz gorngv, ei leiz dingc mbuo nyei zuiz, zoux bun mbuo longc nzengc qaqv zoux, oix bun Ziouv a'hneiv mbuo, oix bun Ziouv hnamv mbuo liuz mv dungx dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc longc qaqv nyei zoux kuv sic, bietv bun lungh Zaangc Diex a'hneiv mbuo. Mv baac da'faanh mbuo zoux mv duqv, mbuo mv haih zanc-zanc longc nzengc qaqv njuonh mv njuonv nyei zoux kuv sic. Ziex nzunc zoux bun mbuo ganh haiz nyaiv, zoux bun mbuo haiz zoux zoux mv taux dongh waac mbuo oix zoux nyei dorngx, ziouc zoux bun mbuo ziang naaic qiex jiez, zoux bun mbuo mv oix mingh nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh naaic se haiz gunv hnamv gunv mangc, haiz gunv gamh nziex. Mbuo longc nzengc qaqv nyei zoux ganh nyungc bietv. Nziex mbuo longc nzengc qaqv nyei saaix, saaix ganh dauh Giduc mienh, longc qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong, longc qaqv nyei mingh zunh kuv fienx, longc qaqv nyei oix dorh mienh daaih sienx Ziouv, saaix jienv zoux weic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, zoux weic bun Tin-Hungh buangv hnyouv mbuo, fai zoux bun waac lomh nzoih jiu-baang mienh a'hneiv mbuo. Maaih ziex dauh hnangv nor camv haic nyei bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei hnamv, hoic zuqc ninh mbuo kouv haic. Sienx liuz mv baac haaix jangx maaih ziex diuh limc ndoh jienv mbuo mv duqv bungx nqoi, mv duqv zoux ei ndau waac horpc zuqc zoux nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv nyei hnamv, mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei eix, mbuo cingx daaih ndongc naaiv nyei gamh nziex. Tin-Hungh zanc-zanc sung ninh nyei buoz cuotv daaih weic oix bun mbuo mingh lorz ninh. Weic zuqc Ziouv Yesu koi ziangx jauv mi'aqv, koi ziangx gaengh mi'aqv, jaax ziangx jouh bun mbuo haih nzuonx mingh lorz lungh zaangc Diex, bun mbuo caux lungh zaangc Diex horpc doic, bun mbuo laanh bieqc hnyouv laanh, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo gamh nziex se weic zuqc mbuo taaih ninh naaic gamh nziex ninh. Nzauh heix ninh hnyouv mun laaix mbuo zoux nyei sic hnangv. Mbuo mv zeiz gamh nziex dangh zoux dorngc hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc wuov. Gamh nziex jienv zoux dorngc aav dangh zuqc muoqv. Gamh nziex jienv zoux dorngc aav dangh fu'jueiv butv baengc. Gamh nziex jienv zoux dorngc aav dangh buangh zuqc saeng-kuv, maaih haaix nyungc dongh waac cuotv sic daaih haeqv zuqc mbuo. Naaiv mbuo dorh mbuo nyei lungh zaangc Diex beiv mbuo nyei loz-ziouv, zoux bun mbuo za'naaic sienx deix Yesu yaac haih gamh nziex gau. Haaix nyungc yaac maiv doic zoux, zoux haaix nyungc yaac mv kuv zoux. Se gorngv mbuo maaih nyungc die, mbuo gengh kouv nyei orqc. Gorngv deix haaix nyungc yaac hemx, zoux deix haaix nyungc yaac gorngv, oix mingh haaix yaac gorngv mv bun mingh, caux doic yaac gorngv mv bun caux. Mbuo oix nyanc haaix nyungc ninh yaac gorngv nyanc mv duqv, mv kuv nyanc, aav dangh yie mborqv meih. Oix mingh haaix yaac gorngv mingh longc deix daaih yie guaeqv meih naaic gaengh nauv mingh. Caux mbuo gorngv deix haaix nyungc yaac gorngv mingh go deix, mv dungx daaih fatv. Naaiv se baamh gen nyei die. Tin-dorngh nyei die mv hnangv nor. Tin-dorngh nyei die ninh za'gengh longx haic, mienh muoz-doic aac. Ninh nyei hnyouv za'gengh longx, hnyouv suonc, hnyouv ndaauv. Ninh mv zeiz oix dingc mienh nyei zuiz. Ninh zoux deic nyuoqc, ninh zoux nyei nyungc-nyungc se weic dingc Saadaan nyei zuiz, zoux dorngx bun Saadaan njiec mingh yiem. Saadaan ninh mv buangv hnyouv, ninh cingx daaih oix yuoqc jienv mienh camv gan jienv ninh mingh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo nyei lungh zaangc Diex hnyouv ndongc naaic nyei waaic. Ninh za'gengh longx haic, mv maaih dorngx beiv aqv. Ninh bieqc hnyouv mbuo, gauh camv mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo ganh. Ninh hnamv mbuo, bieqc hnyouv mbuo gauh camv mbuo nyei domh mienh diex maac. Ninh gengh gauh longx jiex, mv maaih dorngx beiv. Hnangv mbuo zanc-zanc baaux nzung gorngv taux, mbuo maaih dauh cien hnamv nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei kuv gorx-youz, tengx mbuo mbenc maanc sic. Hnangv naaic mbuo maaih haaix nyungc mbuo mv dungx gamh nziex dauh Ziouv. Mbuo gunv lorz ninh, gunv mbuox taux ninh, ninh oix muangx meih. Gunv meih tov haaix nyungc, meih jouh haaix nyungc, meih gunv sienx dingc, Ziouv mv gorngv doqc meih. Ninh oix muangx haiz, ninh yaac oix dau meih nyei daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix nyungc zeiz nyei ninh ziouc bun meih. Haaix nyungc mv zeiz nyei ninh mv bun. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo duqv longx. Haaix nyungc ninh liemh zeih mv bun, ninh oix bun mbuo zuov, mbuo yaac oix zuqc a'hneiv nyei zuov. Mienh muoz-doic aac, mangc daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun meih mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv dauh lungh zaangc Diex. Ninh nyei hnyouv za'gengh longx, ninh hnyouv za'gengh ndaauv, ninh gengh hnamv haic mbuo, oix bun mbuo yietc zungv nzuonx daaih lorz ninh, mv zeiz gamh nziex biaux fai aengx mingh zoux ganh nyungc bietv bun ninh a'hneiv mbuo oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo buangh, mbuo maaih aengx gorngv jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.